nĩenda ũmũtavya kĩndũ mũmbĩthukĩĩsye. Inyw'ĩ mwĩ na mũtongoi namba ĩmwe na nusu, nyie ndilea kũmũvongeza mbaitũ. Kĩvasũ ĩ mwana ũkeka wĩ mbeũ ya ndũma, kĩla mũndũ ndalea kũvanda nũndũ wĩ mbeũ ĩtanaa. Mbeũ ĩla nzeo andũ me vata nayo nĩ taku mwano. Mheshimiwa Kĩvasũ, Ngai nakũtethye na Ngai aikũathima nũndũ mwĩkalĩle waku wĩ tofauti mbaitũ. Nyie nĩsisya kuma WhatsApp, nyie numĩte Kĩbwezi West kũya kwa MV Mũsimba mbaitũ. Tata ũkũna syĩndũ nesa mbaitũ, nyie ngũsyasya kũ WhatsApp, tata ngatelema mbaitũ. Ngasisya ngona iveti ũnengete mbesa kĩla mũthenya mbaitũ. Ngasisya ngona mbasali ũnengete andũ mbaitũ. Ngasisya ngona andũ wakolo manenga mbasali, ũisyoka ũimũnenga kandũ mbaitũ. Ala mate na syana na ala mate kwenda mbesa mayĩsĩla mũtu vau. Kĩvasũ we wombiwe nĩ Ngai katambanga, nũndũ we wĩ mũndũ wa andũ, nĩ mũndũ reasonable taku mbaitũ. Kĩvasũ.